Короче, біздің қосай дегеніміз ешкім білмейді. Енді қайтып бара тұрайық бізге кішкене қыздарға. Бұл қосай қаласы. Міне, ішке кетейік осы жерде. Атың кім? Юкер. Сәлемде. Яла. Осы. Bakın Gülya'nın dostuna gelip oturuyor. Kostanay'da çıktı. Assalamualaikum Aziz. Kalaş aday. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nefti ber. Jacken geldi. Çotam. Nozik sen. Assalamualaikum. Nozik sen bana. Nozik sen. Ham dedi. Hittim ona. Hürmet dostlar. Tağı da eskete yandı. Sın batkınım, mın batkınım. Akşanı 2 selip birim, 10 selip birim. Nur Dövlet Kadilak'ta kalay aldı, anav aldı. Bolu gelen adına lakatın akışta vardı. İşaktardın adamına senbeğinizdir. Onlar ötürük. Ya olsun senetin dostlarına geçiyor. Şunda akşa kubit bürü dügün. Raskrutka. Маскрут видеоның барлығы өтірік лақатрон. Ешкімге ақша жібермеңіздер. Барлық нәрсе тегін болады. Біз ешқандай сондай раскруттың арқасында машина алып анау-мынау болмаған. Сондықтан да ақшаны абай болыңдар. Өз қақраз ақша жоқ кезде ақшаны болмайтын тупой адамдарға құрт жібермеңіздер. Ақмақ болмаңыздар. Бау. Мындай ұйықтадым бүгін. Көтіме күн түскенше. Еше бүгін үйге келмеген ғой. Сіз кеше келмеді, енді келіп тұрмын үйге. Мама, папа көт айрат сияқты. Айтамая, кокутаночка моя. Көт қандай күшті. Sizlerge bir vid kursin kaz adem bop turgan bir romantiski vid bop tur jalpı. Еще давайте было не было у них кызыкты кызыкты сұрақтарыңыз болса там варианттарыңыз болса жазып кетіңіздер я буду отвечать просто уже кеш батты не түсіремін болды басқа болдың ба эй болдың ба Подружский поцелуй, да, Свен Болган. Ну, подружский поцелуй, он на халай, да? Не, ну, чисто подружский, да, короче. Да, наверное, у всех это было. Солышен. Сурахтарды оқытсын бәріне осы қызық сияқты. И именно Хэнкс туралы ұлдар көп сұрайды. Не, ұлдар сұрайды, білмеймін. Да, было со старшей, с младшей, с ровесником, где шучу. Тосым екеуміз кино көріп отырық. Телевизорда. Қандай күшті? Против нас не только профессиональный вор и наемный убийца. Как сказать парню, что он плохо целуется? Просто подари ему помидоры, помидоры. Ой, он поймет. Если не поймет, то подари огурцы. Тогда точно поймет, что у него что-то не так. Короче, анда үйге домашний кинотеатр емес, сондай алғам ғой, саунд бар дей ма. Күшті екен, как будто я в кинотеатре, қараңыздаршы, кинотеатр. От прошлого никому не уйти. Ема. Кинотеатр бар, енді қыз керек отырып көретін. Кайф қой мынау. Кан, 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 кан. Звук дай. Ааа. Я тебя долго искал. Дышит. Идемін. Чо там не план? Иди отырмын десем, мен таң қалып отырсыңдар. Ойбай, сенсация, ертең қар жауатын болды деп. Күнде отырам ғой мен үйде. Просто мойындаймын, кеше базар жоқ, үйде болған жоқ. Не ночевал да дома. Но. Я каждый день дома, не алды бересіңдер. О, фукун е. Ой, буш. Базар жоқ, ормаса олай ой. Жындымаш. Қол көтерме қызға е. Мен не оқыт нақты үшінші адам. Сен істі үш нақты өу. Мен бұл әйелім емес пана. Ё, пашмайты, білем, мен әйелім болса, үйте олам. Ё, нанғарсыныр. Бізгілі тигрицы ғой. Ё, май. Қараныш, ой, бұл, фокун, есік ташып атыр. Пойдем баха дейді. Все, давайте. Мынау бәрі билеп жүрген би ғой. Мен осы жері. Цап, түнке цап. Мен де билеген ғой бұл биді. Вап, вап, вап. Кайфта. Пожалуйста, дым режимінде үйде отыра алмайды екен мен.
Жібер аттың басын. Олдар, сендерге бір сасық қыздар тілеймін. Мен түсімде көрдім ғой соларды, сендер көрдіңдер. Всем пока. I love you. Қалдарың қалай? Мен де күшті. Наконец-то ұйқым қанды. Вот, тұрындар давай болды ғой. Сасып жата бересің. Вот, вот деп. Тұр нахуй. Короче, дерзкий сериал тобол. На пони до краскливо. Да ладно, тут не так уж до хера меня лошадей. Это шетландский пони, а не лошадь. Вот так. Вставал дым, как вы и просили. Екатерин кетті. Айтадан вставал раз, ой, короче. Не алдын? Амба? Без неме сала сонда. Мы чё, блин? Вставал раз, годилёк тогда вставал раз, ой, короче. Где, до конца, где? Давай. На, ақша құныққан бәлені қара. Мынау ақша құныққан бәлені қара. Мусоровоз ғой жүрген мусоровоз. Мына гусь жол бермей тұр. Не істейміз, жігіттер? Фальшивка ақша есі жоқ. Таза қазақстан ғой, шлепкамен. Айқайлай, давай. Алматы, я тебя покоряю. Давай, айқайлай. Алматы! Я тебя покоряю. Айцы! Қартай! Жан досым есім. Алматы! Ау! Жоғы! Я тебя покоряю, давай, Тим! Я тебя покоряю! Kırı var. Gel, bir gire. Салоннан шығып, машинамды айдап барайын десем, арғырты жұмыстармен машинаның артқы баллоны жел шығып кетті, представляете? Помните, мен бір рет жасатып едім, сіздерге сторисқа көрсетіп, походу мен алдап кетті, да, мында шина монтажниктарды шақырып қойдым, қазір жасайын деп жатыр, мына дөңгелек, новый төрт дөңгелек заказ бердім, төртеуін де новыйдан жасайтын болады, өйткені уже тозып кетіпті, 2013 жылғы екен, аңғарыңыз барлығын, қазір жөндеп төрт новый баллон жасататын боламын. Біраз ақша шықты енді. Жаным, сен үшін не істемеймін мен де? Менде бәрі жақсы дегенмен, көздерімде мұңды көрдім мен. Қалпыңда тұршы қозғалмай, ел жеретеді сол бейнең. Менде бәрі жақсы дегенмен.